Hujan disertai angin kencang menerjang dua desa di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Akibatnya sebanyak 65 rumah mengalami kerusakan terutama pada bagian atap akibat sapuan angin dan menyebabkan sejumlah pohon tumbang. Beruntung tak ada korban jiwa saat kejadian. Kamis pagi petugas BPBD dan warga berusaha menebang pohon tumbang yang menimpa sejumlah rumah warga. Beginilah kondisi pasca terjangan angin kencang puting beliung yang melanda di dua desa masing-masing desa Jemaraslor dan Bango 2, Kecamatan Klangenan, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat yang terjadi pada Rabu petang. Akibat sapuan angin tersebut mengakibatkan puluhan rumah di dua desa tersebut mengalami kerusakan. Kerusakan umumnya terjadi pada bagian atap. Selain itu, sejumlah pepohonan juga tumbang terkena terjangan angin dan menimpa beberapa rumah hingga 2 rumah diantaranya mengalami rusak berat akibat pohon tumbang tersebut. Beruntung tak ada korban saat terjangan angin melanda di dua desa ini. Warga sempat berhamburan saat hujan lebat dan angin kencang melanda. Beliung itu. Iya, beliung terus ya, pokoknya pada kapur. Banyak Bu, rumah yang rusak di daerah sini. Iya, banyak. Itu sama Jemono dengan akeh. Pohon-pohon pada tumbang semua. Iya, pada tugel, pada tumpang. Hingga Kamis pagi, petugas BPBD dan warga sekitar bahu-membahu membersihkan bagian atap yang rusak serta menebang batang pepohonan yang menimpa rumah warga. Dari data BPBD Kabupaten Cirebon, sedikitnya 65 rumah mengalami kerusakan akibat terjangan angin dan tertimpa pohon tumbang, 2 diantaranya mengalami rusak berat. Dua desa Bango 2 dan desa Jemaraslor. Yang terdampak totalnya di Kecamatan Klangenan ini ada 65 rumah yang rusak ringan, 1 rusak sedang dan 1 rusak berat. BPBD Kabupaten Cirebon juga menghimbau agar masyarakat tetap waspada lantaran cuaca buruk sewaktu-waktu masih terjadi, terutama hujan deras yang berpotensi banjir dan angin kencang. Jeri Komara, Kabupaten Cirebon.